akhona ingxabano boma kuyaliwe ecaweni kuyaliwe khona abalimala yabona nje kukhona eziministries ingaka apha eKapa asivelanga nje eza ministry kuliwe uthi no wena eno liyahlala kuliwe ayida kuliwe kwezishumi okanye kuliwe kwezikhundla okanye kodwa likhona ingxabano eke yavela nomnye wathatha isika sakhe wayomepha ecaleni wayomana bakhe wayobachada phana abasenge nomfundisi udla yethi isishuma athatha bakhe ayobasenge lecaleni phaya kanti into zabe ikhona ubaleka apha uyovula enye into esawufana nale kayishiyayo. Amen. Now ingxabano ebandleni iyayenza ntakashusha abanye balimala bangaphindi babuye kubonliwa konke ngoba asifani yabona nje basilapha nje khona yabona basilapha nje khona abanenhliziyo ezincinci kuba kwaliwa vele konke ayiwayi ngcono vele phuma ecaleni khona imakwabo engabuya ingqondo nje wanikhumbuza banikhumbuza bodalanda khona ubani ukanuka idaka apha ubona bathixo umayithe. Hallelujah. Njengoba abantu abanenhliziyo encane uqonda ayisandifanele mabende ohlala kwami khona ngamele zishoshe ngokuthi bhalqa bhalomnyaka uyabona njalo iqonda hayi ngoba sayabuso babworship okungu yikonyama le ofuna vele ucela uxolo ke ngoba hayi bazala ndiyaxolisa khani ngiqonde khani ivula umnyango ndigoduka uyahlola wena yaliwa ecaweni kuyaliwa ecaweni futhi nje kancane unuthatha uthwane yena imbalisela uthi la umonakali kwindawo sasikuyo ndeva mina indlela yokubetha kwelwini ngo ndeva ukubetha kwenini wathi we ndani mazonde masikuduke enkaba ngambamba ngengalo ngavula umnyango uthanda stima umkhubazi abe khalipha uthi mntaka bona idlala icala kuyadlala wena yabona ngosibuya kathi ngosokhumungela abazalwane kusemandi besemandi zithethe izinto fana kubantu abanazo zinungela ngoba iBhayibhile lithi lowo siza ngayo isili lowo siza ngaye isili naw kufuneka abazalwane bakaThixo sisijonga ngoba amen. Amen. Mina ndisebenza umqala kwami ukuphangela mamuluvalo, ngisebenza kwa Telkom. Qala kwami ukusebenza nje imali ndihola imali. Telkom wayesekhona uTelkom 2005 sisebenza lapha eGoogle lethu. Engayi sihlasibuka pha sikhanda ifoni. Siyangeza moto za Telkom. There was a day sinyuka apha NY1 kukho icawe engingazoyibiza ngakhambi eneholo elikhulu apha ecawe endlini. Kukho ikhehle elilele esicithini mkele. Lilele ngapha kwesiqithi ngohlobo isiqithi nonto isiqithi bazalwane isiqithi lilele esiqithini lifake the full uniform yecawe yapha limane litshona nje lithi livuke lidubuka liphinde litshona kuyadlala wena xa kuliwe ecaweni kuliwa omnye uqabukaze kasejele uba Thixo Thixo bulela abazalwane bakho iworship bazalwane ezinto funeka izithethe ngoba kukho abantu abalimalayo bangaphinde babuye enkosi ngoba kwaliwa bona bayikho wayephi uKristu ukuhlubo labantu elizawuvuka phakathi kwenu elizayiphoxa into kaThixo balibonke kamana funda ngemgebe verse 29 verse 10 verse 10 yes Lord abaseKorinte bokuqala yes verse 10 ndimthandile 29 okay funda ke verse 10 amen egameni lenkosi yethu Yesu Kristu ibongoza ndiyanicela bazalwane apostoli uPaul uthi yini sendishumayele kangaka
yini senishumayela ndiyanicela bazalwane ya uze kuthini Ndiyanibongoza mawethu ukuba nivane nithethe ntonye nivane ndiyanicela bantwana bakaThixo ndiyanicela ningavumeli uSathana ningavumeli umtholi anidunge ndiyanicela bazalwane nivane khona abantu abazawusuka special sabeyibonile indlela enibambene ngayo mntakashosha nomlandeli plazi amen basuka special bayayibona lento thaba nibambene ninje bafana babo niqhumane nikolo kukhona ihlobo lizawufika special lizonidunga ndiyanicela bazalwane ndiyanibongoza kanivane mani ngoba khona sizophinde babuya yimona umama uyazifikela nje apha umama ukhonza bamthatha khona utata wayengaboni wayishumayele engaboni utata nxa kengqinayo true faith yes bekufuneka igama lenkulu bandla kamama true faith uthi la tata nxa ebalise ngakumamela ubungqina bakhe ekuxela uthi wayengutsotsi wayengugulufa wawuthi wayengaphathwa kodwa uthi there was a day apho wabanjwa khona kuthiwa qhafa amehlo amabili ixesha eqala ukushumayela akasaboni ngamehlo amen naw-ke ngoyibona nguma uyazifikela uzivele sizikhonze lapha uba ke ningene nikhonza avele afikele komayiji ndiyanicela bazalwane ya uhle mani mntakashosha uthi ngowusazi uba ndenziwa njalo kodwa uthi for the sake of umhlambi kaThixo andicengane nawe for the sake uba le nto iphume nam andachitha icawe andicengane nawe yalibonga igama lenkosi xa uhamba nabantu funeka udikishane nawe ngapha nxa umzalwane awuhambi ube ngumuntu ofuna uba nguzwi lakhe yonke into yenziwa ufuneka uwazi ukuba ndiyanicela abantwana bakaThixo for the sake uba ukhonze kube khona ipeace uthi umpostile uPaul funda emkebe verse number 10 egameni lenkosi yethu Yesu Kristu ndiyanibongoza mawethu kuba nivane ya nithethe ntonye nithethe into beyi-1 ningavumeli uSathana azonidunga alibonga igama lenkosi ya nibambane nibe yintwenye uyabona into iyanceda amadoda kwincwadi yeGenesis chapter number 11 kwithafa laseDure lithi iBhayibhile xa ulifunda la madoda athatha isigqibo ke bathi masakhe inqaba akekho wayetshika omnye akekho wayedelela omnye akekho wayesibone ngcono lithi iBhayibhile babhuka udaka bakhe izitena bazitshisa kakhulu bayakha inqaba bayakha wabona uThixo bayeza nyani bazawufika abantu ezulwini because bathetha into enye bayava hayi bantwana bakaThixo bafunga uThixo sezulwini babuluvaye wathi akho nto inokubanqabela aba bantu ngoba bayavana but the minute omnye yale ngeke iphele ndawo loo nto leyo ndiyanicela abantwana bathethani into enye haleluya amen ya vanani bantwana bakaThixo nithethe into enye haleluya qhubeleka bani uphethe isilungwane funde le verse funda mtshana lapha ubuletisha funda le verse number 10 siyakuthula yeah I appeal to you brothers and sisters in the name of our Lord Jesus Christ let all of you agree with one another in what you say and that there be no division there will be no division amongst and you that you may be perfectly united that in you may mind be and perfectly thought. united in line. Mind and thought. Hallelujah. Hallelujah.
igama lenkosi. Sikhonza uThixo matsimnandi. Noma uqomba le nto ndikayiva kakuhle kodwa sucaba. Amen. Because le nto ingadala ithando elikhulu apha. Ulime ngenxa yakho. Hlela ngezantsi mzala ngicebana nawe. Amen. Wadla Jesu. You may be perfectly united. Hallelujah. Yasilapho zalana sezangofight. Now iyaba buhlungu into basithi sesingabase amandla sekephela ukuthi sishiya abantwana bethu kwinto engacacanga. Sishiya abantu kwinto engacacanga. Mayibonga igama lenkosi. So that's why silapha kweze basikhuthazane somelezane. Yeah. Funda ngemkelo ukugqibela uverse number 10 siyogoduka ekumqhela. Verse number 10. Egameni lenkosi yethu Yesu Kristu ndiyanibongoza mawethu ukuba nivane nithethe ntonye kungabikho zimbambano phakathi kwenu. Yes. Manyanani nibe luqilima. Manyanani nibe luqilima. Nimqhelomnye. Ninazimvo zinye. Yes. Verse 11. Kuba kaloku mawethu ndixelelwe ngani ngabakuloklowe ukuba kukho ukungavisisani phakathi kwenu. Ndivile bayikhona ingxaki. Ndithetha lento yokuba kuthiwa omnye kuni uthi mna ndingokapawulos. Yabona ngawule ikhona division phakathi kwenu. Ndiyithetha nje lento. Ndikhuza nomhlolo endiwubona. Icewe likaThixo lizoqhubeka utsho uPawulos. Manyanani bantwana bakaThixo ndithandayo. Awufunda incwadi ye-Acts chapter number 2 kuthunywa phaa iingelosi kwibandla nebandla. Lithi iBhayibhile nxa lithumayo elinye ibandla kwafike kwathiwa uthando lokuqala ndina nelshiya. Indlela wawubathanda ngayo abantu asabathanda ngayo khona umoya wakhe ngayo. Uthando lokuqala. Hallelujah. Ya uthando lokuqala. Balekile bazalwane sixabisane sithandane. Uveka kabuhlungu manje ngomunye uzalwane wakho. Usujabula ukuthi ya ucima lana beyenza ucima we-challenge abantu. We-challenge abantu. Mayibona igama lenkosi. Yani manyane nithandane. Amen. Yeah, abawo ibona ba khona uhlobo maye inkosi yami khona nje ukuthi ngithandazise umzalwane. Asifunde ke lefu wathi bazalwane ngokugqibela incwadi kaLuka chapter number 10. Ndivalile iBhayibhile yakho. Sikuduka. Incwadi kaLuka chapter number 10. Kanyezi uyabona uyaphosa kumande caweni. Yini mfana wamuni lahla kabuhlungu kangaka. Amen. Kodwa ke ngisakuthanda ngolathanda lokuqala ngizakho. Ndikulahle kungenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Incwadi kaLuka chapter number 10. Let's put verse number 13. Number 38. Sikuduke, singakuduka. Incwadi kaLuka chapter number 10. Sizafunda verse number 38. Siyabulisa amaqaba sangene. Ngibona ngibengisho imbaza abantu abasebenza. Amen. Ngiliti kakhulu mfana. Ngizame basuke siphumile. Ngizame wancane sela. Hallelujah. Siyabulela tathu wethu ufike. Amen. Incwadi kaLuka chapter number 10. Siyapha sikuduke abantwana bakaThixo. Cela unifundeleke verse number 38. Funda bemini. Ke kaloku kwathi ekuhambeni kwabo yena wangena mzini uthile. Yathi ke intokazi ethile egama lenguMarta yamamkela ngobubele endlini yayo. Yaye ke inomsakwayo obekuthiwa nguMaria. Yes. Owathi yena wahlala ngasezinyaweni zikaYesu. Now because lelithi ke what is that verse number 38 uYesu uthethwa ngaye bazalwane. Ke kaloku Jesus Christ was in Nazareth.
Yeah, funda. Ke kaloku kwathi ekuhambeni kwabo yena wangena emzini uthile. Yesu wangena emzini othile. Yes. Yathi ke intokazi ethile egama lenguMarta yamamkela ngobubele endlini yakhe. uMartha wamkela uYesu ngobubele endlini yakhe. Yes. Yaye ke inomsakwayo obekuthiwa nguMaria. Ukhona uMaria udade wabe bekhona phaya. Yes. Owathi yena wahlala ngasezinyaweni zikaYesu. Watshintsha uMaria wayohlala ezinyaweni zikaYesu. Hey. uMartha nguye owamkele uYesu endlini yakhe. Na uMartha usaxakekile ulungiselela elindwendwe libaluleke kangaka. Na kuMaria udade wabo eyohlala ezinyaweni. Lento yamphatha kakuhle uMartha. Ngoba njengoba ndilungiselela undwendwe lisekhaya elisifikelela ibaluleke kangaka, na kuMaria eyohlala ezinyaweni. uMaria ebeyintombi engazwa kakuhle, engazwela history inhle. Hey, wanewala uMartha bathixo. Uthi sawuhlala sengayo umsindisi ke ngoku. Xa sekehleli kanje udadewethu. Yabihlela ndezinyaweni. Hayi! Yaziwa besixekweni, hayi yaziwa. Nakungena itshenjana elinguYesu, yayohlala ezinyaweni la ntombazana. Oh, wanewala udade wabathixo. Yini Nkosi yami yahambile into endiyibona apha. uYesu uyamazi nje udadewethu, uyamazi umntana sekhaya, uyayazi lengxaka kuyo ezinyaweni. Babulala bathi bayila uthonile akasengenamsindisi namhlanje. Yesu umsindisi. Funda nkosikazi kwenzeka. Emana ukuliphulaphula ilizwi lakhe. Hayi, kabehleli uMartha uhlela lokuphulaphula izwi. Funda nkosikazi. uMarta ke yena waquthaqutheka kukulungiselela. Funda ngalela ke sisi. Amen. Ya ingathi namandla ngcono. Funda sisi. uMarta ke yena waquthaqutheka kukulungiselela okuninzi. uMartha waquthaqutheka ulungiselela yedwa kodwa unodade wabo. Udade wabo akayihoyanga yonke lento yenzeka apha. Udade wabo ngoba yena ubhizi unehlamba izitya etshayela ulungiselela uYesu. Hayi, udade wethu uhlele ezinyaweni. Funda nkosikazi. Wema ke kufuphi wathi, Ya. Nkosi, akukhathali na Awukhathali na. ukuba umsakwethu andiyekele ndilungiselele. Uzama unqanda lento akayibonayo ezawulimala uYesu. Uthi awukhathali na Nkosi. Wamyeka udadewethu wahlala ezinyaweni angandincedisi. Ndibhizi ndilungiselele. Ya. Yitsho ke kuye andincede. Khawuxelele lo muntu esuka ezinyaweni zakho ancedise mna kulento ndiyenzayo. Uniphendula umakhelwane. Waphendula ke uYesu wathi kuye, Holy Spirit. Marta, Martha. Marta, Martha. uxhaliswa uphithizeliswa zizinto ezininzi. Wena uphithizeliswa zizinto ezininzi. Ya. Inye yona into efunekayo. One thing efunekayo. Ya. uMaria ke unyule eso sabelo. uMaria ukhetha isabelo Silungileyo. isona selungileyo. Singayi kususwa kuye. Singayi kususwa kuye. Njengoba wena ulibele kulungiselela kukho into evuka uMaria. Martha. Wena ukhalisa izinto ezininzi, uphindisela izinto ezininzi, kodwa udade ukhetha isabelo.
esingenawuhluthwa mntu. Uyabona le ikhethe kudade wenu akho mntu nokuyithatha uthethe into enzima ukhethe isabelo. Uzawuthi ndaqalela mna xa ukhethe uYesu ukhethe into engawulathathwa mntu. Bangakushumayeza abantu namhlanje bakucelele ngoYesu umthathe uyiphile impilo kaYesu okuphakamisa uKristu babe nomona. Kodwa Martha wena ukhathaza izinto ezininzi kodwa udade wenu ukhethe isabelo esingenahluthwa mntu. Kukho umuntu ongakuhlutha uKristu bantwana bathi. Yabona le kaKristu indaba uzamkelele wena. Akekho umuntu noba ngakumonela zame kangakanani akanamthatha uKristu ozithathele yena. Martha bayahluthwa abantu izinto lula nje. Bayahluthwa abantu. Yabona ngoba suku December bakhona bebe boyfriend nemali ezininzi. January February seyizidanyana noma kwenzeni sebethathwe ngabanye abaneminiskate. Hayibo ubani umuntu umkile shwi. Thathwe nje akho guarantee kule into. Kodwa wena ukhethe isabelo esingenahluthwa umuntu. Mayibonke igama lenkosi. Ya buza uMkamandela, Nkosikazi kaMandela wathatha uMandela ejungile. Evula amehlo ethuba. Umfazi wakhe wavula amehlo wathi wathatha uMandela thatha ngoGrash. uGrash abanye ngibani lo? Umthatha intombazana yayiquqa liyomjonga ejele imnakekele imali ithatha kuhamba uzawulunga for 27 years imnakekele kodwa yaphuma la ejele manje uMadiba yathinga yajonga ngapha yathatha uGrash yanosibari. Wena ukhathazwa izinto ezininzi kodwa udade ukhethe isabelo esingenahluthwa umuntu. Ohluthiwe abantu izinto phandle apha. Abasithi nawazi uyabona le. Yabona uYesu bantwana bathi ndiyaqinisekisa manje. Ndiyaqinisa ukumthathile uYesu wamthatha nyani. Akahluthwe umuntu uYesu. Akathathwe umuntu bazalwane ngeke. Ngakutha yonke into bazithatha abantu into zabo bakumonele benze yonke kodwa uYesu Martha wena ukhathazwa izinto ezininzi kodwa udade wenu ukhethe isabelo esingenahluthwa umuntu. Theke ekhaya mna nasefamily sebekujikela beya ngapha nangapha kodwa uYesu akanothathwa umuntu bantwana bakaThixo uzasuka gqame nje. Martha wena ukhathazwa kodwa udade wenu ukhethe isabelo esingenahluthwa umuntu. Amen. Yabona konke nizibalayo bazalwane. Konke nizibalayo ezenzikayo ezicaweni. Uba nje zehla. Uba umthathe nyani uKristu uba kwenzeka ntoni awunosuka kuKristu. Thetha noma umthathe nyani. Amen. Yabona ngoba ndina 15 years emsebenzini. Kuba ngake ndikuveze siphoxekile endlini. Siphoxekile bazalwane not nje kancane. Amen. Sine experience yokudisappointed. Nawo usathana ungamanga liba usashumayela na. Amen. Yanani banigqibile njengonyaka othile ngayo kodwa sesamile sithi uYesu inkosi ngoba sakhetha isabelo esingenahluthwa umuntu. Ayibonke igama lenkosi. Wena ukhathazwa izinto ezininzi Martha kodwa udade wenu ukhethe isabelo esingenahluthwa. Bangazehluthwa abantu zonke izinto. Amen. Mina ngibone inkwenkwe ijole lentombazane iyenzela into ezininzi. La mina uqatshala ngayo. Athi buyisa ibhegi yami. Buyisa imoto yami. Amphuce. Amen. Nobe emnike nje ke ngamnikanga imoto emnika iVix athi buyisa iVix yami. Yamphuca ke la xa kaliwe. Buyisa iVix yami. Umnike iVix athi beziphushise zami.
Hoyi buka nokuguduka inyawo na wakhetha izinto ezingathathwa nanini kodwa wena uthatha uYesu ukhetha isabelo esingenohluthwa umuntu manje zendiluqa Olundiqondisayo uhlabelele lo mhlabelelo man uyiva ngaphakathi uthi ndehlukene nezwe ndehlukene namanyala ndehlukene nezwe ndehlukene namanyala awubekezela Nkosi Martha waluxakalisa izinto ezininzi othi udade wena ukhetha isabelo ongasahlutha umuntu Jesu ndifuna sihlabelele bazalwane semthandazweni Dubekezela